Helo. Diwrnod Star Wars hapus I chi gyd, ac I ddathlu'r ffaith byddai yn chwarae Super Star Wars The Empire Strikes Back ar yr SNES. So dyma ni. Mae hwn yn rhywbeth o'n I ddim wedi meddwl am cyn, ond gan bod yn diwrnod Star Wars, oedd e'n cyfle gwych a o'n I eisiau gwneud mwyaf o'r cyfle. Felly, waw. Gaf I gwybod sut mae hwn yn swnio, os mae fe'n digon clir o ran yr audio'r gêm a'r y microphone. O'n i'n dweud ar y stream y diwrnod o'r blaen bod o'n i'n eitha hwyr yn dod mewn I gemau Star Wars. Wel, ddim gemau, ond ffilmiau Star Wars hefyd. Felly, fi 'di wneud fyny am hynny a wedi gwylio nhw gyd erbyn hyn. Awr heddiw yn yr awr retro o Super Star Wars Empire Strikes Back. Gaf I gwybod beth yw eich hoff gêm Star Wars a gêm cyfrifiadur Star Wars. Roi yn y chat. Os chi'n ail gwylio hwn ar un o platforms ar Twitch neu ar YouTube, roi lawr yn y sylwadau beth yw eich hoff gêm Star Wars chi. Fi'n mynd I mynd am gwylio'r fideo nawr hefyd. Just I atgoffa ni o'r stori. Siwmai. O'n I jyst yn gofyn beth yw eich hoff gêm Star Wars ar unrhyw console neu ar PC. Dyw hwn ddim yn mynd I bod yn fel playthrough lle byddai'n hyderus. Fi byth di gorffen y gêm o'r blaen. I ddweud y gwir, fi ddim wedi chwarae'r... dim ond 5 munud o'r gêm fi wedi chwarae ar y blaen. Oh, come on. Ti'n gallu bwrw'r... Ooh, nice. Hefyd, beth yw eich hoff ffilm Star Wars? Rydych chi'n fan o'r rai hen neu rai newydd? Falle os chi eisiau dweud eich 3 ucha gorau.
Tom. Shwmai. Just yn i ddathlu diwrnod Star Wars yma hwn. Ddim wedi chwarae fel rhain. Fi'n siŵr o fod yn cael ddim yn mynd i gallu gorffen y gêm, ond twrch trwyth. Spikes o ia oedd wedi llawn fi tro diwetha. Rhaid fi osgoi nhw. Reit, mae yna ddoi fan'na. Pryd ryddhawyd y ffilm, Tom? Dyna cwestiwn arall i ti. So fel arfer, mae fe o fewn yr un blwyddyn, felly bach o quiz nawr. Pwy sy'n gallu ateb gynta? Pryd ryddhawyd ffilm Star Wars Empire Strikes Back, achos yn draddodiadol, yn enwedig mae gemau consoles yn cael ei ryddhau o fewn yr un blwyddyn ar ffilm. Oh! 1980. Wow. Wyth degau hwyr. Right. Wel, Tom, ti yw'r person am trivia. Haws i beidio gyda'r... Beth yw'r enw'r creadur yma te, Tom? O, mae di marw. Okay, flip. Fi'n gallu flipo wrth defnyddio'r lightsaber. Mae'n defnyddio. Dwi'n gwybod. Diolch, Night Shift 62. Rwy'n i dweud, fi ddim di cael unrhyw ymarfer cyn y gêm. Oedd hon jyst yn rhywbeth yn ei meddwl. Right, mae fe'n diwrnod Star Wars. Gwell i mi chwarae gêm Star Wars a ar fy hoff console, sef Super Nintendo. Right. Diolch. Night Shift 62. Aha. Dim byd mwy boenus na gweld rhywun
chwarae'r gêm yn anghywir, so fi'n gwerthfawrogi unrhyw cyngor neu help achos... Come on. 1992. Katie Tom, be ti'n galw'r anifail? Mae'r... Yes, dim modd. Ie, mae hwnna'n weird, Tom. Diolch am eich amynydd. Okay, bydd hwn yn Thomas yn hoffi'r cwestiwn quiz yma. Ym mha stori Mabinogi mae'r twrch trwyth? Ddim fod creadur yna'n twrch trwyth, ond mae'n eitha debyg. Yr crib. Os chi ddim wedi'n barod, cofiwch ymuno gyda ein Discord, lle chi'n gallu ffeindio chwaraewyr gemau fideo eraill i chwarae gyda. A hefyd, chi'n gallu ymuno mewn, dyn ni'n cael nosweithi cymunedol lle mae unrhyw un yn gallu ymuno mewn. A os maen nhw eisiau, maen nhw'n gallu... Culhwch ac Olwen. Ie, o'n i'n meddwl bod e. Culhwch ac Olwen yn Mabinogion. O. Yn ni wastad meddwl. Ie fe jyst llenyddiaeth Cymru ta ddim siwr. O wel. Peidiwch. Ni'n siarad am Star Wars. Mae'n debyg. Dyna'r unig peth gallai gymaru. Sofen Pumba. Right. Nido! Sdim dod nôl o hynny. Charlotte Guest. Diolch Tom. You or not, there is no try. There's no try. Okay. Wel, fi wedi dysgu rhywbeth newydd, diolch Thomas. Dwi'n gwybodaeth hynny. O'n i'n meddwl bod Culhwch ac Olwen yn Mabinogi yn gwreiddiol.
Yes, chi'n gwylio. Dal ddim di clywed beth yw hoff ffilm Star Wars chi. A beth yw eich hoff game fideo Star Wars? Actually, fi'n credu hoff game fideo Star Wars fi, a ni ddim di meddwl am chwarae, yw Lego Star Wars. Dim siŵr pa un yn union, ond maen nhw gyd yn dda, gemau Lego. Diolch mewn shift am y cefnogaeth. Dwi'n rili angen achos mae'n bit i beidio ennill un lefel, curo un lefel. Shall I, Josh? Beth yn nid? Film Star Wars fi yw Phantom Menace. Tom ddim yn hapus gyda ateb yna Phantom Menace. Wel, dim odds da fi. Credu, mae fe'n cael effaith pryd wers ti'n gweld ffilms. So fe'n cyfnod sut beth yw'r trick neidio the boy? I don't know. No!
Order not. There Right. is no try. Unwaith fi'n cael game over, dy'r game yma, sa'n mynd i cario ymlaen. Mae fel deja vu yma. Felly, falle na newid i game Star Wars arall ar y Super Nintendo. It's rhaid bod e'n anodd iawn i wylio. Well, the fear, I don't know. Falle mae'r gwn yn well yn y sefyllfa yma. So mae'r spikes yna yn cymryd lot o iechyd. Just come on. Pob hwyl Tom, diolch am ymuno yn y stream. Oh dear. Game on the mouth. Tom yw enw'r thing. Diolch. Nes ti dweud hwnna as well os Thomas fi jyst yn dim. Sorry. Dyna pam yn y bit yna
mae angen y tonton I gallu neidio digon uchel. O! O, mae'n dweud... Come on, gad fi mynd mewn then. Yes! O na, pwy o ia ac eira. Neu ni ar... O ia. Wow, edrych ar... Boi na. Fe'n nadlu tân hefyd. Right, eh? Oh. What? Fi'n gallu... Dim yn dal. Fai gyda fi off! Mae hwnna'n... Puts J. Right. Puts J. High level. Oops. Impressive. Mwy cwmpo. Mynd I trio saethu nhw fi'n credu yn lle. Bit yna'n ffain. Fi'n newid i'r gwrdd. A dyna ni.
O! O, dyma ni. Ni'n disgwyl mawr fan'na. Right, fi'n mynd i... Na, na i trio eto. Order not. There is no try. Na. Right, fi'n mynd i newid y gêm ar ôl yr un yma. Mynd yn fed up. Beth? Yeah. Just... Right. Dyna oedd Empire Strikes Back. Fi'n mynd i newid nawr i rhywbeth bach wahanol. Oops, sorry. Right. Just angen Right. So, ni'n mynd i trio gêm arall. Yeah. So, na, ni ddim yn mynd i barhau gyda'r hwnna. Just ddim gyda siawns. So, ma' 'na game Star Wars arall fi'n credu. Non nid yr Empire Strikes Back. So, Return of the Jedi. Felly, ni'n mynd i trio hynny. Ni'n arall JVC. Better teas. So hwn yn mynd i... Mae hwn just yn mynd i bod mor anodd. Oh god. Ond dyna ni. So...
jyst yn chwerthin ar ni cyn dechrau. So, un dda. Llawn cyffro. So, dau. Yeah. Credu ti'n iawn, Josh. Mae'n edrych yn debyg. Fi'n gallu gweld JVC yw'r... Right. So, I'm in Chiato. Oh gosh. So Super Star Wars Return of the Jedi 1. Fi'n credu dyma'r gêm nes i trio chwarae o'r blaen am 5 munud a fi'n credu oedd well, JVC oedd wedi creu hwn hefyd, felly fi'n tybio bydd e jyst mor anodd. So, gawn ni weld, mae'n dda achos awr retro yw e, so 25 munud i weld os fi'n gallu trio curo'r lefel cynta, siŵr o fod. Creu ni'n dechrau ar... mewn llong gofod lefel cynta, os mae fe'n yr un ni wedi trio. Wel, mae'r animeiddiadau yn debyg iawn. Oh yeah, dyma'r lefel. Oh, gemau JVC Star Wars. Teimlad, mae hwn yn mynd I bod yn sefyllfa tebyg o ran faint mor anodd yw'r gêm. Faint mor bell byddai'n gallu cyrraedd. So targed yw, fi ddim yn uchelgeisiol iawn. Dwi'n gobeithio gallai curo'r lefel cynta. Be sy'n bod gyda nhw yn creu gemau mor anodd? A dwi'n hoff o gemau anodd, ond... Well, just... Yeah. Ni ddim yn disgwyl curo lefel gynta. Right. Pwy? Beth chi'n meddwl? Luke, Chewie neu Leia?
Mae fe mor debyg yn y fformat ar un arall. Union. Oh, anlogus. Ooh. Chewy. Yeah, well, sa'n ni'n do? Os dwi'n colli, mae jyst mynd trwy nhw gyd, gweld beth yw gwahaniaeth a beth oes na un yn gwell na'r llall. Ie, hapus iawn gyda hynny. Oh god. Dwi'n hoffi drethiad hynny. Wow. Beth yw'n fel y fanna? Dwi'n mynd nôl na? Trio mynd lan eto? Mae hwn yn odd achos... Ble ni fod mynd? Right, Chewy. Chewy. Oh. Beth? Yeah, os chi wedi chwarae gêm yma, chi'n gwybod i fod mynd. Gael fi gwybod, achos dim clem dy fi. Right, Leia. Traddodiad o le mynd i'r chwyth i dde.
What is going on? Gå power down. Liten gwell ond dal okay, na i trio mynd mor uchel ag sy'n bosib. Okay, so ble nawr? Gemau traddodiadol o'r fath. Ti'n mynd mor beth ac ti'n gallu. Beth e? So, come on. So, beth yn un awyr? Ti'n mynd nôl ar fynd oh, un munud. Ma' 'na fwy o bethau. Okay. So, tactic
Okay, i fyny. O'n i'n gallu hedfan o rhain. Hwna'n handy. What? Oedd gyda chi'r gêm yma. Os oedd gyda chi'r gêm yma. Wee! Gyda chi cyfrinachau arbennig o sut yw ennill. Please gael fi gwybod. O ie. Gwyddion. O, paid dwi... Dwi'n dechrau. Seithio bellach. Dwi'n weakness na gallu. Hai gael fi lawr, Chewie.
Oh my gosh. Methu credu hynny. Ah, wow. Dyna ni. Level cynta ni. Dyna oedd y targed. Beth yw hwn? Wow, the sprites yna. Oh, trapdoor. Wel, triniaeth bach yn well yn y gêm yna na'r gêm diwetha. Dyna oedd yr awr retro yn chwarae gemau Super Nintendo ar Star Wars, sef dim ond 2, Return of the Jedi a beth yr un arall? Empire Strikes Back. Felly, ie, gobeithio chi wedi joio a na i gweld chi tro nesa yn y stream. Ie, a diwrnod Star Wars hapus. Iawn, pob hwyl, ta-ra!